فمن لم يقدر على ذبح هديه بمنى فليذبح هواه ليبلغ به المنى. Sai-sai ndeqman mampu bekurban gorok bembeq, maka hendaknya dia berkurban, hendaknya dia sembelih. Lamun ndeqman mampu gorok bembeq jari kurban, silaq tegorok napsun tejuluq. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam pengajian mangkin niki, tengiring bahas karena mangkin adalah musim haji. Mau tengiring bahas terkait tentang sekediq manasik haji. Mudah-mudahan pelungguh meniki sendeqman araq rezeki, ndeq teman tican siq Allah Ta'ala kesempatan untuk menunaikan ibadah haji, mana-mana ye tao ilmuang ye juluq. Ya. Ite jaq ndeq teman tempoh haji siq Allah Ta'ala. Sebenar ruwet taq tempoh. Laguq ite ndeqman nontoq. Jari dengan saq lumbar Mekah Madinah niki para jamaah, ndeq nie doang tempoh. Selapuqan tuah tempoh ibarat dengan saq tempoh isiq ngebang, sembahyang. Hah? الصلاة خير من النوم. Tempoh melaksanakan ibadah sembahyang subuh. Laguq banin tantuq simbut, siq telih, ndeq temele penuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleq laeq tempoh siq Deside Allah, laguq kembeqn? Ya pertama, ndeq teman nyetor. Kedua, ndeq teman tebeng kemampuan. Nah, jari, entan te saq tempoh selapuqan tuah tempoh, laguq saq mampu melaksanakan ndeq teman tepilih siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sendeqman tempoh, sendeqman tepilih, dawek tengiring ilmuang ye juluq. Bahwa lamun selapuq ibadah ndeq tawali siq ilmu, ndeq naraq kenan. Sembahyang telaguq ndeq naraq ilmu tentang sembahyang, ya nyerang nunduk nungkeq doang ya temauq. Ya. Puasa ndeq tuah awali siq ilmu, nyerang lapah doang mauq. Nah. Haji umroh, lamun ndeq awali siq ilmu, maka nyerang teq turut-turut batur, ndeq araq mauq. Maka selapuq ibadah pelungguh tiang niki harus tedasari siq ilmu. Namun mangkin napi kenan haji? Haji niki تعريف الحج لغة. Secara bahasa, haji niki artin adalah القصد, bermaksud, berniat. Sementara secara syarak, haji niki adalah قصد بيت الحرام للنسك. Berniat, bertujuan ojok Baitullah, napi niat untuk semata-mata ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuan saq harus tepet-tepeng sendeqman lampaq haji niki adalah semata-mata untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik haji maupun umroh, para jamaah, lamun te sekedar berniat yaq lalo gentiq surban, gentiq songkoq, maka berarti ndeq neman kenaq niat tegaweq haji. Oh, aku jaq adeq saq puteq lemaq songkoq dah. Liq peken beso nanuq lueq songkoq puteq. Adeq saq tekena kaq tuan. Ih, laguq lain idap mut ndeqman haji umroh mut ndeq beli topong puteq, ya. Ya. Laguq lamun bija jarin sida saq mondok jaq biasa, kadu songkoq puteq, kadu jubah, aran jaq masih mondok. Nah, mun pelungguh tiang jaq mun toq luah toq sida meno jaq. Mun sida meli toq peken besun mbe lumbar kaq tuan. Dimaq sida ndeq berhaji, laguq sida kadu songkoq puteq. Nah. Jadi tujuan dengan melakukan ibadah haji niki adalah qasdu baitil haram, baitillahil haram lin nusuki. Berniat ojok Baitullah untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sampunan pelungguh tiang niki tujuan tegawe haji umroh niki tujuan saq baruq. Genti pakaian. Atau tujuan gawe haji umroh niki semata-mata teboyaq Ka'bah. Atau semata-mata sida boyaq Hajar Aswad. Napi tujuan te? Tujuan te niki ndeq Ka'bah. Laguq saq epen Ka'bah. Tujuan te niki ndeq nadeq saq mauq siruk Hajar Aswad, laguq adeq tesaq tujuan sai saq epen Hajar Aswad. Lamun tujuan te Ka'bah, berarti saq mu tesembah niki Ka'bah, ndeq nian neneq. Nggih. Lamun tujuan te Hajar Aswad, berarti saq mu tesembah Hajar Aswad. Saq epen Hajar Aswad tesembah. Yang poli dalam sopoq riwayat, Umar bin Khattab, para jamaah, ngeraos sengkanca Hajar Aswad. Demen wah siruk Hajar Aswad niki siq Umar bin Khattab, napi basan beliau? Ya. Eh batu. Ye unin kena Hajar Aswad siq Umar bin Khattab. Ya. Inni a'lamu annaka hajarun. Eh, muq ketaoq kamu ni batu. Laula anni ra'aitu Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Andeng kendeq uwah gitaq Nabi siruk kamu, atau andeng kendeq teperentah isiq Nabi siruk kamu, ndeq ke siruk kamu. Li'annaka la tadurru wa la tanfa'u. Sengaq kamu ni tidak mampu memberikan mudarat dan tidak mampu memberikan manfaat. Ndeq tao pinaq dengan, ndeq tao beng manfaat, dait ndeq tao beng dengan mudarat. Kamu batu biasa. Laguq anden ndeq karena perintah Allah, anden ndeq karena perintah Nabi, anden kendeq uwah gitaq Nabi endah siruk, mula ndeq keq siruk kamu. Ya artin para jamaah, tujuan te niki ndeq en Hajar Aswad, ndeq en Ka'bah potongan persegi niki, laguq saq epen Hajar Aswad dait saq epen Ka'bah. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Yang pun di dalam sopoq jelo Imam Asy-Sya'rawi teketuan. Ya Syekh, eh Kiai, Tuan Guru. Limaza la adzuqu halawatal ibadah? Sangkaq njaq aku lamun ke ibadah ndeq kuah bae idap, berembeng kemaiq dengan ibadah seno. Belum pernah saya merasakan manisnya ibadah. Basan para alim, para ulama, lamun tuah ibadah nun tenang pikiran, husuk, temai, idap perasaan te. Laguq aku jaq sangkaq setiap kali ke ibadah ndeq niniq mai idap te. Ndeq tiniq tenang irup te. Kembeq nampoq menu idap rasang padahal tetep ibadah. Ya. Maka tejawab siq Imam Asy-Sya'rawi, "Innaka abadtum al-ibadah wa lam ta'bud Allah Subhanahu wa Ta'ala." Saq sebenar ni ampoq menu idap, ndeq sembah neneq, Kenyingkan saq ibadah no. Laguq samune sembah adalah ibadah. Ndeq neneq. Samune sembah proses ibadah no. Ndeq neneq mue sembah leq dalem ibadah. Laguq proses ibadah no mue sembah. Mbe kena. Sembahyang jaq. Laguq leq dalem tane saq sembahyang anu ndeq tujuan neneq. Tujuan ya adeq saq tajum, oh, kepacu ne sembahyang. Berarti entan side saq mele tesanjung, entan side pacu sembahyang, berarti kenyingkan side sembah sembahyang anu, ndeq sembah neneq. Lamun tujuan side gawe haji umroh adeq te saq besalin songkoq te, berarti saq mu tesembah songkoq puteq. Ndeqn Allah. Saq mu tuju songkoq puteq ndeqn Allah. Nah, iye maksud. Iye mpoq ndeq niniq mai idap ibadah. Saq mula ibadah nu'en adalah jalan untuk sampai kepada Allah. Malah saq mu tesembah ibadah nu'en sendiri. Contoh lain. Side lumbar Mataram. Kadu mobil, bedoen side mobil. Saq mula mobil ni ye jauq tujok Mataram, berarti tujuan adalah Mataram. Nah, laguq nia enggaq doang mun perhatiang mobil. Enggaq doang mun sikat, enggaq doang mun persiq, enggaq doang mun perhatiang. Saq kadu ye jok Mataram jaq ndeq cara kadu ye. Enggaq doang lin angen tok mobil. Mu kira-kira ini teq sampai Mataram. Padahal tujuan te Mataram, kadu mobil saq baruq. Burung te kadu mobil. Karing apa tok tujuan te? Pokok ndeq kanggo geres, ndeq kanggo bekelepuk mobil, lap engkeq doang. Kadu ndeq, mu piran teq dateng. Berarti saq mu tuju mobil jari, ndeqn Mataram. Nah, semunoan juaq ibadah. Tejariang ibadah niki ibarat mobil saq baruq, ie langan teq sampai tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulak ojok saq oneq, berarti haji secara syarak niki adalah qasdu baitillahil haram linnusuki. Bertujuan ojok Baitullah semata-mata untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki pengertian haji. Mu berembe lamun umroh? Napi kenan umroh secara syarak? Umroh secara syarak, nggih, ziyaratu baitil haram linnusuki. Saq aran umroh niki lalo ziarah. Ya. Andai side ziarah kubur, nah maraq niki lah. Ziarah kubur. Maraq entan side saq lalo jok makam ketaq, lalo ziarah, ie aran umroh. Nah, laguq toq beda, linnusuki untuk ibadah. Leq dalem entan side saq lalo ziarah niki ibadah ye side gawe endah tu. Napi kenan ziarah? Ziarah niki kan lalo lampaq, lalo meninjo, lalo jalan-jalan. Laguq leq dalem entan saq jalan-jalan, lalo ziarah, lalo meninjo niki araq ibadah tegawe. Ie toq beda. Ya. Mbe laiq tie lalo ziarah, ojok kembe? Nia kaneq lumbar haji. Berarti lalo tirok. Ya. Nah, laguq lamun umroh ndeq sekedar lalo nirok. Ndeq sekedar lalo serioq Ka'bah, ndeq sekedar lalo serioq Masjid Nabawi. Laguq araq ibadah endah tegawe leq dalem umroh. Nah, mule dalem haji niki para jemaah, Nggih. Pegawean haji niki kan araq telu kelueq. Pira kelueq pegawean haji? Araq telu. Pertama, naraq teparan aran rukun haji. Rukun apa aran, Zulkifli? Rukun? Ane rukun Islam, ane. Pertama, naraq teparan aran rukun haji. Keduan, araq teparan aran wajib haji. Ketelun, araq teparan aran sunnah haji. Rukun haji, wajib haji, sunat haji. Mbe kenan rukun, mbe kenan wajib, mbe kenan sunat haji. Nah, iye tebahas mangkin. Al-arkanu wa hiya allati la yasihul hajju biduniha. Adeq saq tepeng-tepeng niki beda rukun haji bekeq maraq entan rukun-rukun sembahyang. Saq aran rukun haji niki, para jemaah, hiya allati la yasihul hajju biduniha. Ndeqne sah haji lamun te ndeq gaweq. Najis. Saq aran rukun haji ni ndeqne sah haji lamun te ndeq gaweq. Bal la budda minal ityan biha. Sehingga harus ente gaweq. Wala tujbaru idza turikat bidamin. Mun saq aran rukun haji ni, lamun te ndeq gaweq, ndeq mbau tegentiq isiq dam. Lamun rukun haji. Saq aran tegentiq isiq dam niki, tegentiq isiq gorok, apa tegorok? Manuk atau bebek? Manuk. Paling ndeq mbe-mbe, giblas, apalah tun. Onta, nggih. Nggih. Manuk ke nggorok jaq. Nggih. Ndeq cukup. Ya. Jari lamun te ndeq gaweq rukun haji, maka ndeqne sah hajinte, dait ndeq mbau tegentiq isiq dam. Nah, niki saq pertama. Nah, saq kedue araq teparan aran wajib haji. Saq aran wajib haji niki, wa hiya allati yasihul hajju biduniha. Anden te ndeq gaweq salah sekeq oleq wajib haji niki, esahen hajinte, walakin yujbaru tarkuha bidamin. Laguq harus ente gentiq isiq dam. Lamun wajib haji, anden te ndeq mauq gaweq, tetep ne sah hajinte, laguq harus ente gentiq isiq dam bareh. Mun mbe doang saq termasuk rukun haji, mbe doang saq termasuk wajib haji, mbe doang saq harus tegentiq isiq dam lamun te ndeq gaweq. Nah, iye tebahas niki. Maka saq ketelu naraq teparan aran sunnah-sunnah haji. Mun saq teparan aran sunnah-sunnah haji niki, wa hiya allati la yata'allaqu biha syai'un, fa idza tarakaha sahha hajjuhu, walakin yafutul kamal was sawab. Saq aran sunnah haji niki, anden te ndeq gaweq tetep ne sah hajinte. Laguq kurang pahala, kurang mauq te kesempurnaan, kurang sempurna hajinte lamun te ndeq gaweq sunnah-sunnah haji. Ya. Ridoq dini engkah keleleq bekeq pika. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunas juluq pire kanak kelueq rukun haji? Pire kelueq rukun haji? Inaq-inaq tiang niki, pire kelueq rukun haji? Tiang? Ape kena side nyerakan meno bilang malem? Ya. Rukun haji. Pira? Kan ie doang tebaca no. Aro tiang jaq ustaz. Pokok saq lagu-lagu agi tamapah age kenan jaq munin. Jari ie tindeng endah niki serakanan niki nggih adeq saq. Nah, ni beleho-belehaq doang, la ilaha illallah. Laguq ternyata ndeq side apal rukun haji. Suara doang aran. Yang pok tang tiang, ndeq tang mele jari ketua baca berzanji jan. Solah loq suara nda. Girang tesaq iruq siq suara mesaq tang bareh tiang. La ilaha illallah. Nggih. Ndeq tang tao endah tiang jaq. Suruq nginaq-inaq jaq ndeq tang tao. Nggih. Wah, Guru Sahri jaq ceket nia. Solah suara nia ya. Mentang usah pepiran tim hak nyerakan. Mun tiang jaq nyerakan untuk foto-foto nen doang, ya. Menah kena alimun siri. Nah, kena alimun jaq berarti mele limun nah sin temueq no. Oke. Nah, rukun haji niki para jemaah. Araq arkanul haji sittatun. Araq enem kelueq rukun haji. Pira kelueq rukun haji, santri? Malik kena tiga. Rukun haji araq enem. Saq pertaman al-ihramu adalah ihram. Pertaman ihram. Mumbe teparan aran ihram inaq. Aneh, kelambi putih isiin. No jaq kelambi ihram aran no jaq. Mbe aran ihram? Ihram niki huwa niyatud dukhuli fin nusuki bi jami'i aujuhihi. Saq aran ihram niki, nggih, niat, niat tame ibadah leq dalem ibadah haji maupun ibadah umroh. Lamun tegaweq haji, berarti teberniat tame leq dalem pegawean haji. Lamun teumroh, teberniat tame leq dalem pegawean umroh. Ie teparan aran ihram. Nah. Nah, niki saq pertama. Ya. Jadi ihram. Mun side mele berajah, lemaq niki jango tao teberajah. Araq mikot netu nendah. Cerite noleq temulai berniat. Nggih. Tepinaqang siq dengan toq Jabal Rahmah. Ie toq tepraktek, ie toq temanasik, nggih. Napi unin teberniat ihram niki? Lamun tegaweq haji, nggak jari niat, nggih. Nawaitul hajja wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Sekali lagi, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Coba bareng-bareng, nggih. Nawaitul hajja. Ndaraq angen ni nak dan ke. Dimaq ke berajah dia tatiq daraq kepeng siq ke lomok jok Mekah ni. Dimaq ndeq araq. Nggih. Pokok tuah taun ilmu tu bareh mu tekican side tiba-tiba, ya, diumumkan kepada papuq tiang, papuq rip akan diberangkatkan haji oleh Prabroro urin kan ndeq teketaoq. Nggih, pokok sah bedoe ilmu nen juluq. Ya, bareng-bareng sekali. Nawaitul hajja وأحرمت بها لله تعالى. نويت الحج وأحرمت به لله تعالى. Nah, lamun niat umroh jaq hajjanan senoq side ganti isiq umrota. Pade unin jaq, cuman saq teganti hajja teganti isiq umrota. Nah, cobaan niat umroh ni. نويت العمرة وأحرمت بها لله تعالى. Nah, lamun haji bihi kadunan, lamun umroh biha. نويت الحج وأحرمت به لله تعالى. Lamun umroh, نويت العمرة وأحرمت بها لله تعالى. Nah, niki niat side laun, nggih. Nah, mudah-mudahan pelungguh tiang niki pulih menggunakan haji dan umroh. Amin ya rabbal alamin. As-sani. Rukun haji saq kedua, urutan di dalam kitab niki, kitab Takrir, adalah al-wuqufu bi Arafatah. Wukuf leq padang Arafah. Padang Mahsyar ni. Wukuf leq padang Arafah. Napi kenan wukuf? Wukuf niki asal katanya waqafa yaqifu. Kif, unin dengan Arab, mendot. Ya. Sakaq lamun Kipli ni, kif. Mendot, kif, mendot. Laguq Zulkifli ni jaq niniq mendot. Kebalikan ni jaq, ya. Kif. Ha, mun araq polisi toq Mekah, kif. Ha, stop. Nah, iya kena. Nah, jadi wukuf niki para jamaah artin mendot, berdiam, meco, mbe taoq temendot, mbe taoq teberdiam, leq padang Arafah. Mun napi tegaweq niki padang Arafah, ya mendot tuh. Kadang-kadang mareq netu, nggih, tindoq, ya. Laguq lamun tuah leq niki, silaq perbanyak selawat, ya, perbanyak istighfar, muhasabah, inget dosa-dosa ojok Neneq. Sengaq kembe, sengaq padang Arafah niki para jamaah, ie gambaran pelungguh tiang lemaq leq padang Mahsyar. Saq aran padang Mahsyar niki selapuq ndeq naraq runguq dengan. Bahkan leq padang Mahsyar niki selapuqan bekararo. Ajis, ya. Pika, ya. Faizi, selapuqan bekararo. Menu lemaq leq padang Mahsyar ento, saling tanggaq sosisen. Goyo ndeq tao saling tanggaq, runguq ediq tedoang. Karing runguq ediq tedoang. Malik saling video selfie, syuting buit batur ndeq naraq. Karing sibuk isiq urusan masing-masing. Jelo niki jaran antara tendes ulun pelungguh tiang niki sejengkak. Karing embek te bereh-ereh. Bahkan sampai naraq dengan ketelep siq embek kan. Menuluk kepanas leq padang Mahsyar. Nah, ie pelungguh tiang toq terenungi diriq dah. Leq padang Arafah niki, ya. Niki merupakan gambaran pelungguh tiang sengaq nuq pada doang ruan lemaq leq padang Arafah niki, pada doang dan putih. Nah, ye temuhasabah diri, temerenung. Kaya ndeq araq berunguq dengan karing runguq diq tedoang. Ye jaga lemaq entan ndeq perembu lemaq leq padang mahsyar. Mutobat nyadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering-sering istighfar, sering-sering mohon ampun. Ya. Dendeq tenyerang gerak doang, aing jaq kanggo nesah hajin, dimaq tenyerang lito tindoq. Nggih. Laguq ye tao temuhasabah diri. Nggih. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Coba muhasabah. Coba cek kesalahan te. Ye tu tindeng ruan kesalahan te leq tu. Nggih. Kaya jabatan, kesugihan, kesaq leq bale, ndeq naraq kenan, ternyata nuq padan tedoang. Leq padang Arafah ni. Dimaq nie laeq leq bale enggaq jari kering lestari, enggaq jari kering putri kembar, ternyata te jaq pade doang. Jari pakaian. Renungi diriq te, adeq saq ndeq sombong lalo. Nah, iye entan temuhasabah. Nggih. Sai kadu lestari te nen. Mulan mu ngaji jaq ndeq cara ngadu, papah nyongkon jaq iye ton sugulang. Mula jaq mu tengaji iye ton sugulang lestari, ade melen te ketaon endah mbe aran lestari tiang mbe, ndeq araq. Nggih. Papah ngaji jaq kaya lampin-lampin kadu nen. Adeq saq bau setilan sekediq. Ya. Ane memuni gong sekali jaq sugun lestari, putri kembar. Ya. Ana laguq para jamaah nggih. Mudah-mudahan pelungguh tiang pulih untuk menunaikan ibadah haji dan umroh. Amin ya rabbal alamin. Dait selapuq keluarga saq mangkin saq araq leq gubuk gempeng pelungguh tiang saq menunaikan ibadah haji, saq araq leq Bolor, Momong, ataupun wabil khusus umumnya saq araq leq Desa Kerembung atau dunia bahkan, mudah-mudahan selapuq teterimaq haji menjadi haji yang mabrur, haji yang makbul, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pira rukun haji, Muhammad Khalil Syaukil Azim? Catat Khalil ndeq mau MBG bareh. Berarti ndeq nulis. Nah, bagi tiang pelungguh saq ndeqman mampu melaksanakan ibadah haji, araq sopoq amalan pegawean saq menyamai daripada pahala ibadah haji dan umrah. Nah, ni ye tamalang mangkin bagi tiang pelungguh saq ndeqman berhaji nen. Ya. Pade pahalan bekeq dengan saq tunaiang ibadah haji dan umrah. Kayun side lumbar haji. Wah, side nyetor. Amun ndeq araq jaq, mangkin niki juluq tamalang, sendeqman temampuang. Nggih. Araq beberapa amalan lamun tegawe, insyaallah pade pahalane. Sai kena menu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam sopoq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih. An Anas anna Nabi sallallahu alaihi wasallam wasa rajulan. Hadis niki, ya, dari sahabat Anas. Leq dalam sopoq jelo, Nabi Muhammad berwasiat ojok sekeq dengan. Napi wasiat Nabi? Wasa rajulan bibirri ummihi. Leq dalam sopoq jelo Rasulullah berwasiat ojok sopoq dengan, "Kamu Mepacu-pacu ke ane base pelungguh tiang. Pacu-pacu ke entan bakti ojok dengan toaq. Pacu-pacu entan satu dengan toaq. Pacu-pacu entan patuh tunduk ojok dengan toaq, dendeq bae sampai lawan dengan toaq. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa qala lahu, ya. Nah, dengan-dengan saq bakti ojok dengan toaq, ojok inaq. Sai leq berbakti, Azril? Inaq ndaq nguning ko. Ndeqman ojok amaq. Ya. Ya, ngapal Azril. Maka napi basen Nabi, "Anta hajjun wa mu'tamirun wa mujahidun," yakni idza barraha. Nah, dengan-dengan saq bakti ojok inaq dait amaq, maka pade pahalanen bekeq dengan saq tuneang ibadah haji, dait dengan saq tuneang ibadah umroh, dait tanggapen dengan saq jari mujahid. Sai nu? Dengan-dengan saq berbakti ojok inaq dait amaq. Nah. Ane lamun ndeqman mampu jaq silaq tepeseneng dengan toaq teben julu. Nggih. Apa saq meleng kelor? Bahkan ndeq tekanggo haji dan umroh kepeng taraq laguq pengongoq teq dengan toaq tah. Kembeq dengan toaq kewajiban pelungguh tiang. Ya. Harus tedahuluang. Anden tendeqman, sengaq syarat haji niki harus naraq bekal. Mbe kenang bekal? Pertaman araq siq tedaftar. Saq keduanen bedoen tesangu. Saq ketelun araq endah areqang teq keluargan tesangu liq bale. Ni sintung siq telalo daftar dait jari belanjan te doang, sementara senine anak dengan toaq te pengongoq te liq bale, ndeq araq ji belanjanan. Berarti ndeq neman teparan mampu. Ndeq neman wajib gaweq haji. Jari araq jari sangun te, araq jari sangun keluarga saq muq tebilin, dait araq jari ongkos, dait mampu secara fisik. Baruq tekanggo berhaji. Ni bareh ndaraq jari menen dengan liq bale saq muq tebilin. Nah, melen te doang berangkat. Bareh juluq saq cukup. Nah, niki. Saq keduan, para jamaah. Lamun tendeqman mampu gaweq haji, ya, maka sholatul isya'i fi jama'atan ta'dilu hajjatan. Sai-sai sembahyang Isya secara berjamaah, maka menyamai pahalan maraq pahalan dengan berhaji. Ya. Sok makan berhaji. Laguq ie berat. Muraq doang sedang. Sembahyang Isya berjamaah istiqomah bilang malam. Nah, kadang-kadang pelungguh tiang papah engkeq berembe engkeq angen tejaq ie taq sugu nentun. Taek masjid. Nah. Ane laguq ndeq mbau yaq kalahang pahala haji dan umroh jan. Ndeq mbau. Cuman pade. Ya. Contoh. Ya. Ustadz Sahar dait Ustadz Sahri pade ntan jari guru. Laguq ndeq mungkin pade Ustadz Sahar bekeq Ustadz Sahri. Silaq, mbe gantengan juluq? Duaan. Burung nenoh aran pilihan, mu duaq neq ganteng jan. Ya, araq saq ganteng, araq saq gantengan sekediq. No. Ya. Pade ntan jari guru, laguq araq taoq bedan. Artinen Pade pahale laguq ndeq embau masih yaq tepadeang dalem artian, oh, menu jaq payang ke lalo haji, payang ke lalo umroh, muya beng gawe. Ya. Sampunan maraq niki para jamaah. Ya. Jadi tetep lamun tebede kemampuan, silaq menunaikan ibadah haji dan umroh. Dait tetep gawe sembahyang Isya. Maka sebagai penutup para jamaah, tiang tutup napi saq tesampeang isiq araq ulama bepasengan Imam Ibnu Rajab Al-Hambali. Ni bagi pelungguh tiang saq ndeqman mampu melaksanakan ibadah haji dan umroh. Napi bahasan Imam Ibnu Rajab? "Man lam yastati al-wuquf bi Arafata." Sai-sai saq ndeq mampu wukuf leq padang Arafah, "falyaqif inda hududillah alladhi Arafah." Maka hendaknya dia wukuf, berhenti pada batasan-batasan hukum Allah. Lamun ndeq tao wukuf, berhenti momot meco leq padang Arafah mangkin, maka silaq temomot meco, wukuf, temendot leq dalem batasan-batasan hukum Allah. Artine, oh, ni barang ndeq kanggo, maka temendot deh, ndeq tegawe. Ya. Ni kanggo, ni ndeq kanggo, wah araq batasan-batasan hukum. Nah, iya wah tegawe juluq. Ya. Jadi, "Falyaqif inda hududillah alladhi Arafah," maka silaq tengiring wukuf, momot meco, dendeq tebae gawe napi saq jari batasan-batasan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq pertama. Saq kedua, bahasan Ibnu Rajab. "Wa man lam yastati' al-mabit bi Muzdalifata." Sai-sai saq ndeq mampu mabit leq Muzdalifah, "falyabit ala ta'atillah," maka hendaknya dia mabit leq dalem ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi kenan mabit? Mabit niki arti bemalem. Mareq kemalem. Sai-sai ndeq mampu, ya, bemalem leq Muzdalifah, maka hendaknya dia bermalam untuk taat kepada Allah, sembahyang tahajud. Iya siq tegenti juluq ite. Sembahyang witir, sembahyang hajat kemalem. Lamun ndeqman mampu bermalam leq Muzdalifah. Nah, iya wah langan teboyaq juluq. Maka saq ketelun bahasan Imam Ibnu Rajab, "Faman lam yaqdir ala dzabhi hadyihi bi Mina, falyadzbah hawahu liyablugha bihil muna." Sai-sai ndeqman mampu bekurban, gorok bembeq, gorok lembu, gorok apa aranne dah? Ya. Maka hendaknya dia berkurban, hendaknya dia sembelih. Lamun ndeqman mampu gorok bembeq jari kurban, silaq tegorok napsun tejuluq. Saq tinggi laloq kemeleq dah. Ni padahal ndeq teman mampu ye beli kandoq balung. Iya doang. Kepeng naq 10.000, balung ajin satus pira nane? 125. 130. Sabar juluq. Kawan berutang macem lain, pokok mauq kelor balung. Nggih. Napsu-napsu saq tinggi niki, ye coba tengiring peleng, tengiring gorok, ngiring sembelih. Dendeq tebae beng melunjak. Lamun turutang napsu niki para jamaah, ane ndeq tutuq-tutuq kemeleq dah. Sering dang sampeang ya, nggih. Sering dang sampeang. Anden aku jaq bedoe bati sementia jaq. Nah, iya, iya, wah, unin. As juta ben aku jaq kemauq. Wah cukup wah, unin. Aran jaq kenyingkan sida mauq 10.000 sejelo. Lemaq lamun sida wah mauq rezeki sejuta jaqn malik sida kena, ha, 5 juta jaq cukup dah. Melen tampuq doang. Nah, iya tesembelih, tegorok niki. Dendeq tebing tiwoq laloq nafsu niki. Nah, iya pun harus tebedayang embe kemeleq, embe kebutuhan. Searan kebutuhan lamun tuah penuhi jaq, insya Allah cukup nah nia. Nane kebutuhan de jelo ni telu kali sejelo bekelor. Ni serinih neq lima kali bekelor. Kadang-kadang ponjon jari anu. Jari are, sador endah, la ilaha illallah. Ilagu iya sideq cukup jaq adeq wah nia dengan nggih. Ya. Ane mun iya sideq cukup sador cemper jaq silaq sida kelor wah. Ndeq bau ukur tian dengan siq tian pelungguh sami jaqn. Nggih. Laguq pembolok dewek jaqn nggih. Searan tian tita kodeqan jaq sepala laloq sador. La ilaha illallah. Tiang bengaq tanda nggih. Laguq lamun iya sideq cukup jaq silaq. Saq ndeq kanggo, padahal kebiasaan nia sepiring mus sador siq bekelor jaq. Iya nu ndeq kanggo. Nah. Laguq lamun biasa sador isiq sida yaq bekelor, mu melen sepemonjaq jaq. Nah, iya saq ndeq kanggo niki. Tetep aja wah sador silaq. Pokok lamun saq sador siq bekelor jaq, ndeq tang bani kance begibung tiang jaq. Nggih. Jari silaq. Lamun te ndeqman mampu begorok siq teaq bekurban, silaq tegorok nafsu. Maka terakhir bahasan Ibnu Rajab, nggih. فمن لم يستطع الوصول للبيت لأنه بعيد فليقصد رب البيت لأنه أقرب إليه من حبل الوريد. Sai juaq di antara pelungguh tiang ndeq teman tenapsipang lumbar haji dan umroh menuju Baitil Haram, sengaq saq siq jaoq. Maka فليقصد رب البيت, coba mangkin tiang pelungguh et tuju sai saq epen Baitullah. Lamun te ndeqman mampu sampai Baitullah, coba mangkin leq bale et tuju sai saq epen Baitullah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kempeq, لأنه أقرب من حبل الوريد. Karena saq epen Ka'bah niki lebih dekat daripada wat belong pelungguh tiang. Nah, ndeq teman jaq sampai Mekah. Laguq wah taq rapet bekeq dengan saq epeang Mekah no jaqn. Iya wah juluq. Bahkan lebih solah niki daripada tiaq dengan tujuan Ka'bah, sementara ite tujuan saq epen Ka'bah, nah, lebih solah dengan saq leq bale nen daripada saq ojok Mekah. Nah, iya saq tesindir isiq ulama. كن ممن يكون في السوق وقلبه في المسجد. Jadilah engkau walaupun awak araq leq peken, laguq aten tetep leq masjid, artin tetep inget Allah. Tuaq sahar tang niki lalo meken, peken Sampi. I awak jaq Sampi kancane neto. Laguq aten jaq tetep ojok, tetep inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq kebalikan. Awaken doang tok masjid. Awaken doang tok Mekah. Laguq aten jaq tok peken Sampi nen. Kebalik. Kenyingkan saq tawaf. Mudahan saq laku samping ke, wiq nia jauq samping ke meken, mudahan saq laku. Uni nen tok Mekah. Berarti awak leq Mekah, awak leq masjid, laguq aten toq peken Sampi. Laguq saq paling solahan awak tuah leq Mekah, awak leq masjid, aten tendah leq Mekah, aten tendah leq masjid. Nah, niki saq paling solahan. Nggih. Laguq insyaallah, lamun wah leq niki kan ndeq naraq tegawe. Segerah teq pikirang, bahkan lamun tehaji niki unin wayanan menu ntan tepikirang yang seberaq senine anak tah. Lamun tuah lepasang bekal jaqen. Ane karing fokus ibadah wah. Ya. Mulai maq musidat nasipang dendeq degati lalo nelpon. Munah sekali dua jaq wah bae. Ya, mut ibadah. Ni bilang jelo bilang malem video call dait senine. Ning kenyengkang ke tindoq, ning kenyengkang ke tawaf, ning kenyengkang ke wukuf, nelpon-nelpon kanyan. Nah, silaq adeq saq lebih fokus lemaq ibadah. Amin ya rabbal alamin. Jadi inggih barangkali itu yang bisa tiang sampaikan dalam pengajian leq kelemaq semangkinan niki. Nah, niki merupakan mukaddimah sekaligus pembukaan pengajian mingguan pelungguh tiang. Insyaallah mangkin jaq berlanjut, ya. Andai sida ndeq dengah pengumuman leq Sabtu saq lemaq, sida tetep hadir, nggih. Ya, tetep teq ngaji mangkin jaq setiap Sabtu. Oh, alhamdulillah para jamaah, mangkin saq leq atas niki nyingkan tetembok. Ie jari ruangan SMP, nggih. Barangkali araq rizkin pelungguh. Ya, 1.000, 2, 5.000, 10.000. Pokokn saq araq ajin-ajin es tukang, silaq ndeq tangeq tolaq niki nggih. Ha. Misal kepeng sida belanja sida toq naq kakaq ini, kepeng sida 50.000, mun enggaq-enggaq pengasuh naq 5.000. Ah, no, japaq ke 5.000 jaq masih kepeng keliq bale basan sida. Mabeng sumbang ini. Ah, cemoh laloq dan niki, nggih. Silaq. Lamun araq rizkin sida saq lebih. Alhamdulillah niki sampun seminggu wah tegawe. Araq noh seminggu lebih begawean niki atas, mudah-mudahan bau tauq siq bije jarin sida lemaq wansaq penamaan siswa-siswi baru. Leq niki silaq lamun araq bije jarin sida saq kayun mele tamaq SD, silaq sida pesekolah leq niki, saq mele pesekolah pemondok bije jarin leq niki saq leq SMP ne silaq. Niki taun SMP, sekaligus lamun mele mondok, bau nendah langsung mondok leq niki. Lamun mele uleq lalo, silaq uleq lalo, mbe saq ntan kayun. Khusus mun araq bije jarin sida saq yatim piatu, ya, tegratisang, laun tegratisang mangan leq te. Ya, karing neq ngaji sekolah. Laguq dengan syarat anak yatim. Nggih. Lamun mele araq daftar jari anak yatim silaq. Nah, adeq saq tegratisang bekelor, nggih. Jari nyerang neq mondok doang leq niki, ngaji sekolah. Tegratisang. Nah, kecuali pika jaq anu ne, mampun dengan toaq, nggih. Mampun dengan toaq. Ya? Nah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan manfaat barokah. Amin ya rabbal alamin. Kita cukupkan sampai di sini. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.